Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравпа тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче паллашма пултаратӑр. Халӗ ытти хыпарсем. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Ен тӗп хулипе пӗрле ҫулсерен черетленсе пӗр-пӗр районта иртет Республика кунӗ. Кӑҫал ҫак чыса улатӑрсем тивӗҫрӗҫ. Халӑх Кивӗ Эйпеҫ салинче этнографи паркӗнче савӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Кӑҫалхи Республика кунӗ улатӑрсемшӗн нумайлӑха асра юлать. Патшалӑх грантне тивӗҫни кунта пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерме май панӑ. Кивӗ Эйпеҫ салинчи шкул урамӗнче ача сасси татӑлмасть. Кунта аслисем пӗчӗккисем валли вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли вырӑн хатӗрленӗ. Ача-пӑча хулинче ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пулать, йывӑҫран касса кӑларнӑ юмахри сӑнарсем хӑй илемӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Ял хӗрринчи 5 гектар ҫинче вырнаҫнӑ этнографи паркӗ хӑнасене илӗртет. Улатӑр районӗнче пурӑнакансенчен 62 проценчӗ вырӑс, 24-шӗ чӑваш, 14-шӗ мордва ҫыннисем. Ку халӑхсен уйрӑмлӑхӗпе пӗрпеклӗхне кӑтартма 3 йывӑҫ ҫурт ҫӗкленӗ. Вӗсенче ӑстасен ӗҫӗсем курӑнаҫҫӗ. Киҫтӗкпе сӑрлакансем, йӗппе-ҫиппе тӑрӑшакансем, алла час-час пуртӑ-пӑчкӑ тытакансем. Улатӑрта тем тума пӗлекен те пур. Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Виталий Андреев ҫамрӑкранах ҫӑпата явма пӗлет. Вӑл ҫак ӑсталӑха ачасене хӑнӑхтарать. Ҫав 5-6-сенче тытӑннӑ пуль тума. Вара халӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра туман. Кайран Хусантан таҫтан тупнӑ вӗсем. Саккас пачӗҫ театртан. 86 мӑшӑр тет. Октябрь пуҫламӑшӗнче параҫҫӗ мана саккас. Ноябрь 4 вӗсен открытие. Ачалӑх асамачӗ лапам та хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнларӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем те кунтах. Ҫарпа патриотла воспитани паракан вырӑнта паян тӗнчере мӗн тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал пуррине пӗлме пулать. Кунтах ушаковецсем клуб курсанчӗсем тӗрлӗ хускану кӑтартаҫҫӗ. Улатӑр районне 16 ял тӑрӑхӗ кӗрет. Вӗсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне ятарласа хатӗрленӗ картишре сӑнарлама тӑрӑшрӗҫ. Ҫак уяв ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе Кивӗ Эйпеҫсем нумай ӗҫленӗ. Каласа парӑр-ха, эсир мӗскер тунӑ-ха ҫак уява мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр? Ырӑ кун пурне те! Эпир питӗ-питӗ савӑннӑ. Ку уяв пултӑр тесен эпир ҫывӑрма та манса кайнӑ та ырми-канми ӗҫлерӗмӗр. Пӗтӗм ял хускалчӗ, пӗтӗм район. Питӗ нумай пулӑшрӗҫ пурте. Спонсорсем те пулнӑ тееме пулать ӗнтӗ. Ӗҫлерӗмӗр, тӑрӑшрӑмӑр. Хулари пек чаплӑ пулчӗ пирӗн. Эпир савӑнса тӑратпӑр питӗ. Акӑ пирӗн... Республика ертӳҫи те килсе ҫитрӗ кунта. Пуҫ килетпӗр сире. Улатӑрсем республика кунне вӗсем патӗнчен уявланӑшӑн савӑннине пытармаҫҫӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Нина Шпилевая пӗлтернӗ тӑрӑх, ку тӑрӑхра нумай ырӑ улшӑну пулса иртнӗ. Уяв кунӗ Ичикс ялӗнче шучӗпе районти 8-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кивӗ Эйпеҫри пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗнче тӗп юсав вӗҫленӗ. Унччен питӗ чӑрмавлӑ пулнӑ Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышева ҫула йӗркене кӗртме 100 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Улатӑр район хысни кӑҫал самай пысӑкланнӑ. Ҫакӑ вӗренӳ ҫурчӗсемпе сыватмӑшсене юсама, ача сачӗсенче хушма ушкӑнсем уҫма май парать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев улатӑрсен ӗҫченлӗхне палӑртса ҫак илеме чи малтанах вӗсем вырӑнти халӑх валли тунине каларӗ. Ҫамрӑк специалистсемпе ҫемьесем пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма паракан сертификатлӑ пулчӗҫ. Тӗрлӗ профессире палӑрнисем тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Чи пахи вара кашниех уявра ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ, ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.